Hoy te voy a enseñar a hacer unos portarretratos colgables hechos con foamy con forma de animales. La primera idea es un portarretrato de oso y vamos a empezar haciéndola tomando una hoja blanca y los círculos de diferentes tamaños. Vamos a tomar el círculo grande, lo remarcamos, después el que le sigue de tamaño y se lo vamos a remarcar para formar esta figura. Tomamos la que le sigue de tamaño y vamos a marcarle sus patitas. Ahora otro más pequeño y vamos a hacer con este sus orejitas. Cuando hayas marcado esto, le vas a hacer las manitas. Esto se lo haremos a mano alzada, haciendo una curva de esta forma. En la pancita de tu oso vas a remarcar un círculo del tamaño de su cabeza. Recortas esta figura y la vas a remarcar en tu foamy. Vamos a hacer dos plantillas de esta y a una de ellas le vas a remarcar la pancita y se la vas a recortar. Tus plantillas deben quedar de esta forma. Ahora las vas a pegar con silicón, dejando la parte de abajo sin pegar. Cuando tengas esto listo, le vas a dibujar la cara a tu osito y le vas a contornear la figura como lo estoy haciendo yo. Puedes utilizar marcadores o sombras para ojos. Esto le da un efecto más bonito. Con listón le vas a poner un moñito y se lo vas a pegar a tu oso. Esto es opcional, tú lo puedes adornar como prefieras. Vas a tomar otro pedazo de listón, vas a unir las puntas y se lo vas a pegar en la parte de atrás, en la cabeza, para poder colgarlo de ahí. La segunda idea es un cochinito. Para esta vamos a volver a remarcar la plantilla que ya teníamos, pero vamos a cambiarle las orejitas. Para las orejitas solamente vas a dibujar dos líneas de esta manera que quede puntiagudo. Y lo vas a recortar con tus tijeras. También harás dos plantillas y a una le vas a recortar la pancita. Cuando ya tengas tus plantillas recortadas, de igual manera las vas a pegar una encima de la otra. En un pedazo de foamy vas a dibujar un óvalo y lo vas a recortar. Esto va a ser la nariz de nuestro cochinito. Se lo pegas y le vas a dibujar la carita. También vas a contornear las orillas
con tu marcador o tu sombra. Todos los materiales que utilizaremos te los dejaré en la cajita de descripción. Y listo, ya tenemos listos nuestros portarretratos. Espero que estas ideas te hayan gustado y si te gustaron, espero me regales un like y te suscribas a mi canal. Gracias.